Nyob zoo zoo na, peb cov me tub me nyuam kuj yog lub laus, lub tshiab thiab, peb kuj nyob ze ze thiab tab sis mas ib leeg muaj ib txoj kev, ib leeg muaj ib txoj, peb sawv daws kuj tuaj saib koj tsuag tsuag thiab, peb kuj tsawg mus peb zaug. Es zoo no peb cov me tub me nyuam kuj tuaj txhij tuaj txhua, tus nyob xeem Nplog kuj tuaj, nyob Moos Cab, tus nyob Hoob Xas ntawd kuj tuaj txhij tuaj txhua ces thiaj tias qhov no peb tuaj saib koj ib zaug. Xyoo laus lawm ces thov kom txhua yam txhua tsav nws qhov tsis zoo thiab koj tus kab mob kev nkeeg tuag nrog lub xyoo laus mus, kom xyoo tshiab koj muaj dag muaj zog thiab koj tsuas nyob kho kho peb niam peb txiv mus li xwb na. Qhov no ces yog kuv txiv Nyiaj Vaj uas los tim ub los nws tsis tau tuaj saib koj, kuv muab ib qho no rau koj tau yuav hais kiag tus lej 1 lab rau koj tau. Puas nco qab txiv Nyiaj Vaj os? Nco thiab. Es qhov no yog tag nrho yog 1 lab 2, peb cov me nyuam ib leeg muab ib ob xeem rau koj tau yuav tus nab txiv noj kom koj muaj zog na. Ua li hnub no peb thiaj li tuaj rau koj noj ib pluag mov. Ntawm no ces qhov peb cov me nyuam pab ib leeg ob xeem muaj Aib Pov, kuv, Yij Thaiv, Yij Ntses, Yij Ces, los rau kuv Nruas, peb sawv daws, peb rau leej ib leeg ob xeem ces lawv 1 lab 2 rau lawv rau dab laug na. Peb yeej zoo siab heev tab sis mas tsis paub tias koj dab laug koj puas zoo siab. Txawm peb tsis ua li ib qho dab tsi tseem ceeb rau koj ua dab laug los thov kom koj tus muaj zoo siab xwb, txhob muaj qhov tu siab. Zoo siab kawg, hnub no nej sawv daws tuaj, zoo siab. Nej sawv daws tuaj pom txhij pom txhua peb, wb zoo siab tshaj plaws na. Tshaj plaws, txawm tsis muaj ib yam dab tsi los yog pom nej li no ces wb zoo siab mog. Txhawb koob txhawb hmoov rau nej cov me tub me nyuam kom nej khwv tau noj tau haus es nej thiaj pub tau rau wb os mog nej sawv daws na. Li ntawd mas es nej cov yau ne, nej puas muaj leej twg xav hais li cas rau dab laug? Yog peb niam yog tus tub ces dab laug thiab peb ces yeej yog tij, tab sis mas me los kuj yog tus ntxhais ces peb thiaj ho mus ua peb xeem lawm xwb, tab sis tiag peb yeej yog tij, peb teej roj teej nthav los pais. Muaj Ab Xus thiab Yij Voos. Qhov no tiag tiag yeej xav kom Aib Pov thiab uas dab laug nyob Tus no na tsis pom nyob daim duab na, tsis pom nyob daim duab lawm. Txij nws los txog yog 9 moos thiab, 8 moos no mas lawm. Ntawd mas nej cov yau leej twg puas muaj dab tsi tsis muaj ces peb noj mov. Ntawd ces kuv hais ib los, kuj tsis paub hais dab tsi thiab tiam sis tsis paub tias yuav hais dab tsi tiam sis xav hais thiab ces hais. Ua dab laug lawm, ua xyoo tshiab no lawm ces thov kom koj ua qhov kab mob tsis zoo tsuas ploj nrog xyoo tshiab, xyoo qub mus. Ces xyoo tshiab no thov kom koj tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, thiab koj xav dab tsi los kom koj ua tau zoo zuj zus ntxiv na. Es kom koj rau rau siab noj mov, rau rau siab noj tshuaj, es peb mam nrhiav sij hawm, lwm lub sij hawm rov qab tuaj saib koj li no dua na. Es thov kom koj tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb os. Es koj kuj muaj mob me me los koj kuj tsis txhob txhawj xeeb txog cov me tub me nyuam, txhawj xeeb txog cov nkauj cov muam, txhawj xeeb coob coob leej coob coob tus, qhov ntawd yuav ua ib tug kev nyuaj siab rau koj xwb ces kom koj tso pov tseg tej qhov ntawd, tso tau los tso pov tseg mus es tsis txhob xav txog lawm. Es xav txog ntawm yus tus kheej yog qhov ntau dua. Es rau siab noj mov, peb yuav, cov me tub me nyuam yuav rov qab tuaj xauj koj dua na. Hais li ntawd koj xwb os. Kuv muaj dab tsi hais os? Ces dab laug na, zoo nkaus hais tas kuj hais rau koj thiab, es koj los, es thov kom koj tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb thiab os. Txawm yam twg uas tau ntsib kev nyuaj siab los muab tso pov tseg, qhov ntawd ces yog yav tag los lawm es uas thov kom koj tsuas ntsib txoj kev kaj siab lawm yav tom ntej, 5 xyoo, 10 xyoo, 30 xyoo, 100 xyoo tom ntej no xwb na. Ces muaj tsis os? Nej hais txog tsis peb xyoo tshiab no ces foom koob hmoov kom dab laug zoo zuj zus na, zoo zuj zus xwb. Cov lus hais niam dab laug los kom txhob muaj mob muaj nkeeg na, lub kaus rau koj cov me tub me nyuam. Nej txhawb dag txhawb zog rau wb kom wb muaj dag muaj zog ib nyuag ua tau tooj kom loo rau nej cov me nyuam sawv daws txhua txhua tus mog. Ntawd ces peb noj mov xwb yom. Noj mov ces Cov me nyuam xyoo tshiab tom ntej no, xyoo tshiab yog peb muaj caij peb tuaj saib no. Peb me nyuam coob coob thiab peb yuav pais tim teb ces tsam tag kis ho sawv daws npaj noj ces tuaj saib koj li no. Dab laug, nyob zoo na. Zoo siab loj thiab peb hnub peb rov qab tuaj dua. Pais na dab laug na.